Haimena je tingchua ma i, zai kelum. Namai kepaîkeu zie 19 tingkum 2024, hemamai tingchua kedeirei nsa pau gai ra de lei. North East State Assam Guwahati gu Medical College and Hospital, GMCH reheuki ne mpuimi doctorsme ramme tingmuî ge penui tângeu tewme ramme je pungrui ra hang gari rehei gai ra hangge rang gai de lei ze kacheu de lei. Zai aipau order issue tew gaibe ze â West Bengal, Kolkata, RG Kar Medical College and Hospital reheuki ge pe kakge kakleube patbe lam gene lei ze kacheu lei. Zai West Bengal RG Kar Medical College and Hospital reheuki ge pe kakge kakleube patbe lam gene Indiaram pebâm kechâm châm ge zai chipau hospital reheuki suage penui lung gailakbe teilia ze justice kie ze demand tew ze chuna riâ chang protest tewbe ze sau mak ze tew ndu te ze lamui rei lei ze kacheu lei. Zai ne nzenai kepaîkeu zie 18 ntak mai ge du Mumbai ge reheuki ge mpuimi doctors kanggua kau ze du hezau sak kapmeneu kune tew keleu kakedai de lei ze kacheu lei. Zaine West Bengal, Kolkata, RG Kar Medical College and Hospital reheuki ge doctor hangge kaketeibe kau mpuimi peireige tâ kesiabe tew gai lu ze deichai ndibe lam gene Dima Hasao District, Umrangso ge du namai kepaîkeu zie 19 hemamai hegî nchat mengeu pi hî dezaine Umrangso gu auto stand ge protest tew ze penui lung gailakbe teilia ze candle ntau lu ze tesung ze tatrobe tâtew gu lei ze kacheu lei. Zai Gaza ge Israelme nai Hamas sipaîme kakge hereitewbe tew nsau ra hangge ceasefire nguampau ta ze bambe ting ge Israelme ne Gaza kedei ge bomb kedibe tuâ ze puakpat kakedaibe gene mina hang 18 kelak kat gene chai dai di de lei ze kacheu de lei. Mina hang 18me kelak kat gene chai dibe ruage ze penâu nai napeu du chai di lei ze acheu. Zaine napoine penui tingkum kumna gene chu 11 riâ kau mina hang 11me napoine chai di lei ze kacheu de lei. Zai Israel kedeime benai Palestinian Hamas sipaîme kakge hereitewchube gene chu ze chuna riâ kechangbe ge Israel kedei ge 1139me ziemmena chai di de lei, zai kahezamme du 8730me hezam chang de lei. Zaine Gaza kedei ge 499me chuna chai chang de lei ze acheu. Zaine kahezamme 92609me, zai West Bank ge ziemmena chai dibe Israelme benai Palestinian Hamas sipaîme kakge hereitewbe gene 633me zaine kahezamme 5400 peirei lei ze kacheu de lei. Zaine North East State Assam pebâm kechâm châm ge 15 August mai ge ULFA I hênamkia sipaîme ramme ne bomb puakpat ra hangge ling gai beibe ngaudaube lam gene investigate du ze kemat ra hangge meeting hero gene Special Investigation Team, SIT, pe bau pungpat kai de lei ze kacheu lei. Zaine Assam Dima Hasao District ge nruipoine ramme hangge pebâm bezi tat ga kesangbe Jatinga ge chuna nruipoine ramme henai kum mâ limwang chu ze la de lei ze kacheu de lei. Zai Jatinga ge tingkum sangne nruipoine ramme chaibe ze kebap ziegene pui kesa himbang ge gi gai lu chai, zai pui kesa gari ramme zaine heki ge gi gai lu ze chai de lei. Zaine nsakpatbe ringpatbe ramme du ze kelome ramme ne hemei hanggene kaptew de lei. Zai Jatinga ge pebâm kechâm châm ne nruipoine ramme limwang ze kanruibe bam ze N Leikul benai Doiheng kelo ge lei ze kacheu de lei. Zai Jatinga ge nruipoine ramme limwang kanziebe ziegene tingkum sangne Jatinga Festival du kahangi de lei. Zaine North East State Nagaland, Kohima benai Dimapur kak National Highway 29 Jutja Bridge kaha taining ge hemei mei de lei ze kacheu de lei. Hemei meibe ziegene chipau ning ge bam ramme je ngumbiapat kai ra hang besuitewme ne rang gai de lei. Zai chige hemei mei ra hangge changbe ze tingrui nchi sang ze ruibe ziegene de lei. Zai hemei mei keu ze gari mpuiki ze du highway hemei ne mei nam ni ze lamui zai tew nchi ze gari ten rui dai ra hangge â chai kak riâ nang ra hangge numai lei ze kacheu lei. Zai Kohima gu Deputy Commissioner peu Kumar Ramnikant, zaine NHIDCL ge besuitewme official, zaine Kohima Police, zai District Disaster Management Authority, DDMA me, zaine MS Brand Eagles aime bau ne du pebâm wangchang ze tetibe rimai ge pie gai de lei ze kacheu de lei. Chuna peting zaine pebâm situation ze i ma lei ze sa lei. Zaine North East State Manipur, Imphal East Khestrigo Assembly Constituency former MLA peu ki suage tetibe kam mai tingmuî nchat kereu pi hige bomb ze puakpat de lei ze kacheu lei. Chige bomb puakpatbe gene ziemmena chaibe zaine kazamba ngga lei. Manipur Police sipaime ne sa ze chige bomb puakpatbe ze bomb poine hand grenade ra hangge numai lei ze kacheu de lei. Zai chige bomb puakpatbe ze former MLA peu Keso Singh main gate ge lei ze kacheu de lei. Zai milung lakbe Assam Karimganj District ge teacher getheiliame petingkum hedai kau ne pe gu school leisiki ge kaketeibe kau mpuimi leisiname je pe gu mobile phone gene mpeumi nai mpuimi kakge kangnguabe mami ngau i makbe teilia bei lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene local chipau ning ge bam ramme ne penui ra ta ze chipau leisiki ze hemi ne ruto ni lei ze kacheu de lei. Kedeirei nsa pi ndu tat ze bam ra hangge channel subscribe tew lu lau, zai nang lungwang changbe bam zaina like tew gai lau, zai nang seu lube pei ze nang kangme du seu le ra hangge share tew gai lau. Pi gai zai ngking gai nime leine je tuâ de lei, haimena je kelum.